Сэргэх сирэдэ күн Ревучаска эйгэ доруобуйаны алахтаһарыта үлэтин саҕалыыр. Донор буолар чахчы ытык анал. Дойдубут үрдүнэн муус устар сүрбэ күнүгэр донор национальнай күнэ бэлиэтэнэр. Доруобуйа харыстабылын министерствота биллэрбитинэн, хаан уонна кини компоненнарын туттарыыны көҕүлүүр нэдиэлэ. Үгүс ыарахан түгэннэргэ дьон олоҕун быыһыыр, дьоҥҥо махтанар, Бу суолтаны бэлиэтиир, сырдатар нэдиэлэ буолар. Үгүспүт донор буолар туһунан ымпыктаан билбэппит, ол курдук кэлиҥҥи чинчийиилэр этэллэринэн, кэмиттэн кэмигэр хааны туттарыы кырата 5 сыл устата олоҕу уһатар эбит, чэгиэн киһи доруобуйатыгар охсуута суох, төттөрүтүн эт-хаан уһуннук чэбдик сылдьарын мэктиэлиир. Сааскы албын салгыҥҥа лор ыарыылар элбииллэрин бэлиэтиллэр, биһиэхэ экстреннэй режимҥэ үлэлиир, операциялары оҥорор отоларинголог быраас сүбэлиэҕэ. Онон болҕойон истээриҥ. Бүлүү улууһун олохтоохторо саҥа балыыһа тутуллан үлэҕэ киирэрин 30 сыл кэтэспиттэрэ. 2018 сыллаахха Республикабыт Ил Дархана Бүлүү улууһугар сылдьан улуус салалтатын кытары балыыһа тутуутун тутуутун туһунан доруобуйа харыстабылын бастакы сүһүөх тэрилтэлэрин саҥардан тутуу программанын олоххо киллэрэргэ баһарбыттара. Онтон ыла номнуо балыыһа комплексын бастакы уочарата үлэҕэ киирбитэ. Онон бүгүн биһиэхэ Бүлүүттэн быһа холбону баар буолуоҕа. Нууччалыы бережливое производство в здравоохранении диэн доруобуйа харыстабылыгар пациент медицина көмөтүнэн уонна өҥөтүнэн толору хааччыллан, онтон астынарыгар ыытыллар ситимнээх, тиһиктээх үлэ буолар. Медицина персоналын үлэтин чэпчэтии, оҥорон таһааран үрдэтии эмиэ бу үлэ ситимигэр киирсэр. Дьокуускайдааҕы иккис нүмердээх балыыһа соторутааҕыта региональнай таһымнаах партнерскай бэрэбиэркэни ситиһиилээхтик ааста. Онон бу балыыһа холобуругар эмиэ үлэни хамнаһы истиэхпит. Дойдубут бырабыыталыстыбатын таһымыгар киһи төрүөҕүттэн уонна кини доруобуйатын харыстыыр уонна тупсарарга туһуланар программалар элбэхтэр. Арассыыйа учуонайдара өр сыллаах кэтээн көрүү түмүгэр билиҥҥи үөрэх процеһа оҕо доруобуйатын баһыйар өттүгэр мөлтөтөрүн бэлиэтээбиттэр. Онон холобура бу үөрэх тэрилтэлэригэр Саха Республикатын спордун министерствотын хайысхатынан оҕо аймах доруобуйатын бөҕөргөтөргө, чинчийиигэ олоҕурбут программаны киһи олоххо киллэриэн сөп дуо диэн ыйытыыга биһи бүгүн хоруйдарылыахпыт. Уонна көдьүүһэ номнуо дакаастаммытын туһан истиэхпит. Онтон биэриибит түмүгэр уһун көхтөөх аҕам саас биһиэхэ бу сааскы кэмҥэ эти-хааны көрүнүү туһунан Мария Николаевна Антонова сэһэргиэҕэ. Онон күндү көрүстэрбит болҕойон истээриҥ. Санатабын, биһиги өрүү буоларын курдук чаастан ордук кэм устата быһа эпиргэ үлэлиибит. Студиям нөмерин санатабын. 8 914 279 22 62 суруйан кэлээриҥ. Студиям бастакы ыалдьытын билиһиннэрэбин. Ол курдук биһиэхэ кэллэ ыалдьыттыы Анна Ивановна Сафронова, хаан кутар станция, трансфузиолог бырааһа буолар. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, баһаалыста биһиэхэ сэһэргээр бу Донор булан баҕарааччы, уопсайынан хаан туттарааччы киһи туохтан саҕалыахтааҕый? Донор буоларга оттон биһи хас биирдии баҕалаах киһи донор буолуон сөп. Ол эрэн доруобуйатынан хааччаҕа суох буолуон наада. Унаҕас сааһын туолбут буолуон наада. Уонна бу Россия гражданина буолуон наада. Ол эбэтэр тас дойдуттан сылдьар буоллаҕына бииртэн кырата суох сыл бу биһи дойдубутугар олорбут буолуохтаах. Хас сылтан этиҥ? Биир сылтан кырата суох. Биир сылтан кырата суох. Бу күннэргэ эһиэхэ бу хаан кутар станцияҕа акция буола турар дии. Дьоно тиийэллэригэр холобура ханнык дөкүмүөннээх тиийиэхтээхтэрий, хайдах туруктаах тиийиэхтээхтэрий? Муус устар хүрбэ күнүгэр биһи Россиятааҕы донор күнүн бэлиэтиибит. Ол, ол онтон сиэттэрэн биһи бу нэдиэлэҕэ акция биллэрбиппит. Донор буоларга оттон паспорт уонна СНИЛС эрэ наада. Уонна сарсыардаһан кэлиэхтэрин наада, түүн утуйан кэлиэхтэрин наада. Онуттан дьоҥҥо үтүөнү баҕарар санаалаах кэлиэхтэрин наада. Ол улахан били өр уочаракка турахан иһин наата суох эбитти. Оттон донор элбэх буолаана кыра уочараттаах буолуон сөп. Онтон уопсайынан бу биһиги республикабытыгар донор ахсаана кэлиҥҥи сылларга элбиирин бэлиэтигит дуу хайдаҕай? Хаҥа донордарбыт биһиэхэ сылтан сыл эбиллэн иһэллэр. Онтон сиэттэрэн онтон донор элбиир диэххэ сөп. Саха сиригэр уонча тыһыынча, уонча тыһыынча кэриҥэ донордаахпыт. Элбэхтэр эбитти. Онтон уопсайынан бу эһиги бу хаан кутар станция үлэтигэр хамнаһыгар кэлиҥин киирбит сүрүн саҥардыылар, уларыйыылар бу ити пациент ориентированный син элбэхтик көстөбүтти. Ити чэрчитинэн холбура туох баарый саҥардыы? 2025 сыллартан биһиэхэ хаҥа уураахтар тахсыбыттара. Ол онтон иһиттэрэн донор хаанын аналиһын барытын анализаторга оҥоробут. Илиинэн билиин оҥоһуллубат. Уонна оттон донор хаана ыарыһахха куттала суохтук кутулларын гына биһиэхэ аппараттар бааллар. Онно биһи патоген редукция оҥоробут. Хүрбэ биир сылтан криопреципитат диэн препарат оҥоробут. Уонна 2022 сылтан федеральный регистр федеральный регистр доноров костного мозга диэн федеральная программаҕа донордору хомуйтуубут. Тыһынча кэриҥэ донор баар буолла. Ол хаан эрэ буолбакка, хаан компоненнара, это нуччалыы тэхэ костный мозг, сахалыыта силии. Силии уҥуоҕун донора. Сөп. Ханнык түгэннэргэ дьэ хаан уонна кини компоненнара дьэ ордук наада буолаллар? Үксүн хаан барааһыннаах экстреннэй түгэннэргэ хирургияҕа, травматологияҕа, ожоговай ыарыыларга уонна дьахтар төрөөбүтүн кэннэ хаан барыытыгар, акушерствоҕа уонна оттон онкологиялаах хаан ыарыһахтаах дьоҥҥо үксүн наада буолар. Барыта биллэн турар били уустук түгэннэргэ буллаадьы. Хас саастан уопсайынан ханнык санаанан салайтаран хас сааска диэри донор буолуохха сөбүй? Тан эппитим курдук уонаҕа сааһын туолбут буолуохтаах. Уонна хас сааска диэри диэн биһиэхэ оннук ограничение суох. Онтон биллэр курдук ото хэттэ уонун иин ааспыт киһи оттон иһин туттаран баҕарар була кэлэн биһиэхэ бэрэбиэркэлэниэн сөп. Доруобуйатыгар да бобуулар хоох буоллахтарына. Бобуулар хоох буоллахтарына. Чэгиэн буоллаҕына туттарын сөп Сөп. Онтон ити социальнай мэктиэлэр диэн эмиэ бааллар донордарга. Онно тохтоон баһаастык кэпсиэххэ, сиһилии соҕус ханнык социальнай мэктиэлэр баалларый? Бастатан туран, донордар икки күн сынньалаҥ ылыахтарын сөп. Уонна дьыл ханнык баҕар кэмигэр отпуска сынньалаҥҥа барыахтарын сөп. Уонна льгота диэн баар. Ол 5% от прожиточного минимума төлөнөр. Ол төлөбүр оһох туттарар буоллахтарына иһин биир оннук компенсациялаллар. Онтон холобур донор хаччы ылыан баҕарар буоллаҕына уже 18% от прожиточного минимума 5 тыһыынча кимэ биэһэн курдук буолар. Ол ата холобура арахсар эбит да? Арахсаллар аха. Өссө хатылаан диэххэрэ кимиэхэ холобура хас бырыһыаный? Онтон холобура студент киһи туттарар буоллаҕын. Аха, студеннар үксүн хаччыга туттараллар. Ол Онтон 5 тыһыынча кимэһэх биэһин. Чэ, холкуобайынан эттэххинэ. Аха. Онтон бу бу киһи хаана холобура барсар, сөп түбэһэр диэн холобура ханнык чинчиилэр эһиэхэ этэллэрий? Ханнык анализтар түмүктэринэн бу киһи туттарыан сөп диэн быһаараҕытый? Биһи гемоглобинга диэн бэрэбиэркэлиибит. Ол аата донор буолуохтаах киһи анемиялаах дуу, суох дуу диэн быһаарабыт. Оннуттан өссө элбэх туохтар эмиэ көрөбүт. Кыра ыйааһыннаах буоллахтарына эмиэ туттарымахтарын сөп. Или ыйааһына олус улахан буоллаҕына эмиэ. Онтон маннык бары өттүттэн эппиэттиир эрээри, холобура маннык били хатан туттарбат дьоннор эмиэ бааллар дии. Ол холобура тугу этэрий? Оттон бэлэмэ суох кэлбит буолуон сөп, түүнүн утуйбатах или дежурство кэнниттэн кэлбит буолуон сөп, сарсыарда аһаабатах буолуон сөп, эбэтэр экзамен кэмэ эгин били маннык стресскэ иин сылдьар буоллаҕына эмиэ оннук буолуон сөп. Ырырҕатыан сөп хаан туттарарын. Араас түгэн буолар эбит чөччөҕүнэ. Барытын учуоттуохха наада эбит. Онтон донор диэн эн санааҕар кимий? Кини хайдах киһиний холобура бэйэн быраас быһыытынан туох санаалардахын? Донор диэн оттон бастатан туран ыраах киһиэхэ үтүө санаала үтүө санааны баҕаран кэлэр киһи дии саныыбын мин. Кини биллэн турартан олоҕу быһаччы буолар былай бастакы. Бастатан туран дии. Олох быһаччы бу олох иһин охсуһуу кэмигэр кини хаана бу киһиэхэ тиийэн кини олоҕун быыһыыр буоллаайбыт да. Бэйэтиттэн бэссэр курдук буолар. Оннук бол бэйэтиттэн бэйэтин сорҕотун бэйэтин чааһын бэрсэр буоллаайы. Онтон төһө Төһө кэминэн бу хаан чөлүгэр түһэрий, эн холор быраас быһыынан билэриҥ буолуо. Холоро мин чэ биир норманы туттардым, онтон төһө кэминэн бу хааным төттөрү эппэр хааммар дьэ нучалай тахаттан восстановись Восстановись буолар иде. Онтон 2-3 ыйынан полностью восстановись буолар. Хаан тэттиктэрэ араас-араас. Холобура тромбоцит 14 күнүнэн, 10-14 күнүнэн восстановись буолуон сөп кыһыл хаан ол биир ыйтан хаҕалаан биир ыйынан восстановись буолуон сөп Олата хаан туттарыахынньына киһи үчүгэйдик сынньанан, аһаан сиэн, утуйан, сынньанан баран. Туттарын сөп эбит доруобуйатыгар бобуулар суох буолуохтарына. Онтон туттарбытын кэнниттэн кини хайдах дьаһаныахтааҕый, ханнык рекомендациялар бааллар иманыха? Туттарбыт күнүгэр улахан физическэй нагрузка оҥоруохтаах, сынньаныахтаах, онтон онно аһын көрөнүөхтээх, үчүгэйдик аһыахтаах. Элбэх уу иһиэхтээх. Үчүгэйдик аһыахтаах, билэн турар сынньаныахтаах. Онто ити хаан оҥоһулларыгар ханнык эттиктэр ордук туһалаахтарый? Эн быраас быһыытынан туох дьаһаныыный, ханнык аһылыктар диэххэ? Донор хаан туттарыан иннинэ 2-3 күн иннинэ аһын көрүнүөн наада. Сыалааҕы, арыылааҕы, копченайы, үүт, үүт астары уонна сымыыты сиирэ көҥүллэммэт. Сарсыарда уонна хайаан да аһаан кэлэр. Минньигэс саахардаах чэй, арыыта суох, арыыта үүтэ суох хааһы иһэн сөп, булочка сиэн сөп. Сымыыты тоҕо көҥүллэммэтий? Сымыыт онтон туох жирдаах, уонна ол иһин хаан састааба уларыйан сөп. Ээ, сөп, аха. Мин аны холору билбэт этим. Сөп. Уоннаттан көрөөччүлэрбити санатыахха, бу күннэргэ ханнык туох акция буола турарый, хаан кутар станцияҕа баһаалыста сөтөгүл дьахатылыахха. Эппитим курдук, бу нэдиэлэҕэ биһи үлэбитигэр, станциябытыгар акция буола турар. Ол онно туоха төлөбүрэ суох туттарар диэн. Ону биһиэхэ сыл аайы акциябытыгар кыттыһар тэрилтэлэр бааллар. Якутсэнерголар, Единая Россиялар, туох МВДлар кэлэн туттаран барааччылар элбэх буоланнар. Студеннар кэлээччилэр. Онон күндү көрөөччүлэрбит, Анна Ивановна махтаныаххайыҥ. Онуттан бу Доруобуйа харыстабылын министерствота этэринэн, донор буолар доруобуйаҕа охсуута суох, төттөрүтүн бу кини эт-хаан өр чэбдик сылдьарын мэктиэлиир эбит. Анна Ивановна махтанабыт, бүгүн кэлэн биһиэхэ сэһэргээбиккитигэр, быһааран биэрбиккитигэр, үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт, көрсөххө диэри. Махтал, көрсөххө диэри. Сааскы албын салгыҥҥа дьэ лор ыарыылар элбиллэрин бэлиэтиллэр. Биһиэхэ сүбэлии, сэһэргии кэллэ. Иннокентий Иннокентьевич Тастыгин, республикатааҕы кис нүмердээх балыыһа, отоларинголог бырааһа. Үтүө күнүн. Үтүө күнүн. Иннокентий Иннокентьевич, дьэ, бу дьэ маннык кэмҥэ эһиги ханнык диагнозтары ордук элбиллэрин бэлиэтиигитий, уонна эмтиигитий? Бу сааскы кэмҥэ халлаан сылыйыытыгар биһиэхэ сүрүннээн синуситтар, ол эбэтэр пазуха тымныйыыта буолар, кулгаахпыт өттүттэн отиттар, бу тас өттүттэн буолар отиттар, кулгаахпыт барабанный перепонка иһигэр буолар отиттара, уонна да күөмэйбит өттүттэн эмиэ тымныйыылар элбэхтэр. Фарингит, ларингит, тонзиллит эмиэ ахсаана элбэх буолар сааскы кэмҥэ. Онно дьахалара эмтэнээһинэ хайдах буоларый? Эһини биллэн турар үксүн операциялары оҥороҕут, суһал режимҥэ көмөлөһөҕүт, биллэн турар дии. Онтон бу сааскы кэмҥэ тымныйыыга биллэн турарта аан бастаан бу ыарыһахтар поликлиника тиийэллэр. Бу манна бастакы түһүмэх быһыытынан буолар тымныйыылары поликлиника оториноларинголог быраастара эмтииллэр. Онтон өскөтүн бу ыарыыта диагноһа уустугуран биэрэр түгэнигэр, ол эбэтэр абсцесстэр үөскүөхтэрин сөп, бу тонзиллиттарбыт паратонзиллярный абсцесс диэн холобура ириҥэ тахсыаҕын сөп, ол оннук түгэннэргэ оттон суһал көмө биһиги балыыһабыт оҥорор. Онон суһал көмө эрэ буолбакка биһиги былаан былаан үлэтин эмиэ оҥоробут. Ол эбэтэр былаан былаан плановая операция буолар буолар диэбитэ. Бу перегородка көннөрөөһүнэ, перепонка тигээһинэ, бу миндалинаны эмиэ быһаналааһын, ити пациеннар эмиэ бэлэмнэнэннэр, эрдэттэн биһиэхэ ону киирэллэр. Онон икки хайысханан суһал көмө уонна былааннаах үлэ туох буолар, көмөтө буолар. Онтон Холобура диэн хаамай тарҕаммыт диагнозтары эттиҥ дии. Итилэртэн холобура харыстаныы тиэмэтигин таарыйдахпытына, холобура отит бар. Саас эрдэ баҕайы оҕолор бэргэһэлэрин устан кэбиһиэхтэрин сөп, кулгаахтарын үрдэриэхтэрин сөп. Онуоха дьэ холобура ханнык түгэннэргэ, ханнык сибикилэргэ олох уһаппакка бу бырааска тиийэри сүбэлиигиний? Онтон бу этэр буоллахха, отит холобура хас да көрүҥнээх. Бу тас атиттэн эппитим курдук ити бэргэһэлэрин уһуллахтарына тыалга сыстараллар. Тымныы сылгын кулгаахпын үрдэҕинэ онно этэ тымныйан отуоктуур, бүөлэниэҕин сөп. Оннуттан биллэн турар олус ыарыылаах бу ыарыы буолар наружный отит Онтон маны таһынан средний отит диэн баар, бу барабанный перепонка иһигэр буолар тымныйыы. Бу буоллаҕына бу көннөрү тыал үрэртэн эрэ буолбакка, муннуну кытта эмиэ сибээстээх буолар. Холобура, салгыммыт үчүгэйдик киирбэт түгэнигэр, эбэтэр оҕолорго аденоид диэн диагноз баар. Бу манна салгын үчүгэйдик хамсаабатыттан сиэттэрэн, хаайтырыы буоларыттан сиэттэрэн ити атиппыт үөскүүр. Онон оттон киһи кулгааҕа бүөлэнэр, аньыылаан ыалдьар буоллаҕына, истэрэ мөлтөөтөҕүнэ, тэбиллэн турар тиийэн көрдөрүөххэ наада. Тоҕо диэтэр, бу манна тымныйар эрэ буолбакка, искэҥнэр баар буолуохтарын сөп. Бу искэҥнэр оттон миэстэтигэр миэстэтигэр ылбатахха улааттаҕына иннигитин ыарахан оҕус буолуон сөп. Онуттан эчэйиитэ улахан буолуон сөп. Онон сааскы кэмҥэ бэргэһэҕитин эрдэттэн устуман диэтиэхпин баҕарабын бүйтүтлаахтарбытыгар уонна тымныйыы буолар кэмигэр киһи муннутун бастан туран арыйыахтаах. Муннубут үчүгэй тыынар буоллаҕына, биһиэхэ отит эмиэ үөскээбэтэ быдан үрдүүр. Ээ, сөп. Олус үчүгэй сүбэ буолла. Уонна да биллэн турар бу отделениеҕа үлэтин сүрүн түгэннэрин кэлин олус элбэх аппаратура бөҕөтө турда, көмө хаҥаата. Онон сылга төһө киһи ааһарый, онон ханнык операциялар ордук оҥороҕутуй, хайдах тутулунан барарый үлэҕит? Биһиэттэн ыйга кыччаабыта сүүстэн 100 операция оҥоробут, сүүстэн тахха сылга ылан таһаардахха балтараа тыһыынча операция курдук буолар. Бу манна эппитим курдук операцияларбыт эмиэ көрүҥнэрэ арахсаллар. Суһал көмө операцията уонна плановай операциялар буолаллар. Бу манна сүрүннээн биһиги оттон оҥорор операцияларбыт ити мунну перегородкатын операциялыыбыт. Ол эбэтэр дьэ бу перегородкабыт туора барааһына буоллаҕына ити тымныйыыларбыт, синуситтарбыт, отиттарбыт буолаллара быдан үрдүүллэр. Онон перегородкаларын көннөрөр биһи биир олус элбэхтэр. Травма даҕаны кэнниттэн, төрүөхтэриттэн даҕаны перегородка туора барааһыннаах буолар. Онон саамай сүрүннээн элбэхтэ буолар операция септопластика диэн буолар. Маны таһынан күөмэйдэрэ өрүүтүн ыалдьар дьоҥҥо миндаринаны удалигнабыт, быһан быраҕабыт. Танзилоктомия диэн аттаах операция. Ол эрэ манна хайаатар даҕаны бу операция оҥоһуллуохтаах диэн анализтарынан көрөммүт, онуттан бу төһө элбэх ыалдьарынан көрөммүт биирдэрэ быһан быраҕабыт. Маны таһынан суол көмөнөн ылан көрдөххө, бу ириҥэрбит отиттар баар буолаллар. Онно перепонкаҕа биһиги шун туруорабыт. Ол эбэтэр бу маннык хайаҕас оҥоробут перепонкаҕа. Оны ириҥэ тахсарын курдук онно биһиги суолун арыйан биэрэбит. Оннук операциялар оҥортуубут. Онно реанимацияҕа сытар пациеннарга тыыналлара чэпчэки буоллун диэн бу моонньуларыгар манна трахеостома диэн уурабыт, трубка уурабыт. Оннуттан маны таһынан өссө хроническай гаймориттар, пломбировочный материаллар, бу мэһэйдэр баар буолар буоллахтарына пазуха иһигэр искэҥнэри барытын ону операциялыыбыт отделениеҕа. Маны таһынан үрдүкү технологиялаах медицинскэй көмөнү оҥоробут. Бу перепонкалара хайдыбыт, хроническай отиттаах ыарыһахтарга биэһэбит Александров Иннокентий Николаевич тимпанопластика диэн операцияны оҥорор. Бу саҥа перепонканы олордор. Онно бу искэҥнэри кулгаахтан оһох гынар Онно бу хроническай тымныйыыны эмиэ ыраастыыр. Онно бу соторутааҕыта ааспыт сылга Никентий Николаевич саҥа операцияны оҥорбута, кохлеарная имплантация диэн бу төрүөҕүттэн истибэт оҕолорго биир оҕоҕо, онно биир улахан уолга кохлеарный имплант туруоран истэр буолбуттара. Онон инникитин даҕаны сылтан сыл саҥаттан саҥаны арыйарга күүскэ үлэлии турар отделениебыт. Оны өссө биир үрдүкү категориялаах технологическай медицинскэй көмө бу голосовой складкаларга буолар. Аргунов Иван Михайлович уонна Николаев Петр Петрович диэн биһиги гортанный хирургтарбыт оҥороллор. Бу куоластара олорон хаалбыт, хаҥарба буолан хаалбыт дьоҥҥо бу искэҥнэри лазерынан хуохханаллар. Лазерынан. Онон те икки хайысхалаах итинник биһиги үрдүкү технологиялаах операциялары оҥоробут. Оннуттан биһиги Доруобуйа харыстабыла министерствотын сүрүн оториноларинголога Наталья Афанасьевна Лебедева биһиги салайааччыбыт. Кини көмөтүнэн биһиги биир дойдулаахтарбытын поликлиника быраастара, биһиги бэйэбит эмиэ киин куораттарга операцияҕа ыытабыт. Оннуттан операция, өссө атын операциялар элбэхтэр буоллаҕа дии. Онуттан профессордарга, биһиги оттон доҕотторбутугар эмиэ ыытабыт, онно операциялыыбыт. Ону таһынан мастер-класска кэлэллэр бу федеральный центрдартан. Онно кэлэннэр биһиэхэ биһитин үөрэтэллэр, онно операциялар оҥороллор эмиэ. Офсенан булуор органнар бile төбөҕө баар буоланнар олус уустук операциялар дии. Уонна да биллэн турар бу төрөппүттэргэ, оҕолорго дьэ өссө төгүл харыстаналларыгар бэйэн сүбэлэргин дьэ чиҥэтэн этэриҥ буоллар. Оттон күндү биир дойдулаахтарым, сүбэлиэм этэ эһиэхэ, өскөтүн эһиги бу оториноларингологияҕа сыһыаннаах жалобалардаах буоллаххытына, хроническай тымныйыылардаах буоллаххытына, хайаатар даҕаны бырааска сылга биирдэ көрдөрүөххүтүн наада. Бэйэҕитин харыстанаҥҥыт. Онуттан сэрэйэн көрөҥҥүт бэйэҕит эмтэнимэн, чуолаан антибиотиктары мээнэ иһимэн, бу манна хайаатар даҕаны быраас бэйэтэ көрөн, сөптөөх антибиотигы аныахтаах эмтэрин сөпкө талыахтаах. Онон оттон бэйэҕитин харыстанын, бириэмэтир бириэмэтигэр онуттан хайаатар даҕаны көрдөрдөххө, бу ыарыы түргэнник эмтэниллэр, онуттан эчэйиитэ суох буолар. Иннокентий Иннокентьевич бүгүн кэлэн биһиэхэ сүбэлээбиккэр, олус үчүгэй саналаах сүбэлэргин биэрбиккэр махтанабыт. Үлэҕэр ситиһиилэри баарабыт, көрсүөххэ диэри. Махтал. Эйгэ доруобуйа таһарта салҕанар. Бүлүү куоратыгар баараҕай балыыһа тутуутун иккис уочаратын тутуута тэтимнээхтик салҕанар. Өрөспүүбүлүкэбит Ил Дархана бу аныгы тутуулаах саҥа оборудованиенан толору хааччыллыбыт балыыһаҕа хас да улууһу медицина үгүс аныгы көмөтүнэн хааччыйар буолуохтааҕын туһунан эппитэ. Биһиэнни кытары Бүлүү бырастыы гынан Бүлүүтээҕи киин балыыһа кылаабынай бырааһа Егор Анатольевич Григорьев биһини кытары студияны кытары быһа холбонор. Үтүө күннэн, Егор Анатольевич, иһиллэр дуо? Үтүө күнэн буолуохтун, еще бат иһиллэр. Баһаалса биһиэхэ сэһэргээр бу балыыһа комплекса бастакы уочараттан номнуо үлэҕэ киирбитэ. Билигин иккис Аһаа, дьэ, тутуу ханнык түһүмэххэ тиийдэй? Бу олус улахан комплекс буолар дии. 4000 квадратный метр иэннээх буолар диэн аахпытым. Аһаа, баһаалыста биһиэхэ сэһэргээр дьэ, ханнык түһүмэххэ тиийдэй, төһө бырыһыан бэлэмий? Отон этэн аһар улахан улахан бастакы этапка интэн иккис этап тутуллар биһиги Бүлүү улууһун олохтоохторо антон бэйэ дьиэтэр улаханнык кэтэспэтэхпит даҕаны гынан баран бу биһиэхэ Сергей баар буолан кини улахан поддержкатын бэйэтин көрдөрөн бу биһиэхэ билигин иккис уочараппыт практически номнуо тутуллан 42% тутуллан турар билигин диэтиэххэ наада билигин бу фасаднай үлэлэр практически бүтэн эрэллэр билигин иһинээҕи компоновкатыгар итиитин таһыма уотун тардааһына уонна иһинээҕи штукатурнай үлэ билигин бу халаамы карта кылайда даҕаны киирэн уже үлэлиэхтээхтэр диэн кыракый информация итинник. Сөп. Ото бу бастакы комплекс бастакы этап арыллыбытын кэннэ ханнык үрдүк таһымнаах операциялар элбээтилэрий эһиэхэ? Это вообще биһиэхэ бастакы бастакы этаппыт биэни үгүс сылаах киирдэ, онно кытталлааны биһиги бу бачча улахан үчүгэй объект кэнниттэн аһаан оҥостон топпут направленность биһиэнэ хирургия диэн буолбута, ол хирургия чааһынан биһиги лапароскопическай операциялар элбэппит. Бастакын тураран уонна биһиэхэ манна республикаҕа биир улахан узлаах операцията туох эндопротезирование биһиги үс класстан үлэлээн эрэбит этиэххэ наада үс сылтан уже онно биотаҕа операция оҥоһулунна. То билигин бастакы этаппыт тазабелеген этаптан аҕалааппыммыта, онтон бу билигин этаппыт киирэн эрэбит. Бу бэйэбит кэлин сылтапка диэн номно биһиэллаҕына урут эппикэ диэри толкуйдуур даҕаны толкуйдуур бу маннык тиийиэхпит диэн ыллаҕына итэҕэйбэт да эбит этиэххэ наада, но благодаря национальный проект итакэттэн бу биһиэхэ маннык. Улахан баараҕай тутуулар туллубуттарыгар бу күүстээх үчүгэй эпэрээссийэлэр ыллаан уонна оҥоро кыахтанна диэн этиэххэ наада. Уна хас даҕаны улуус дьоно көрдөрүнэр, эмтэнэр буолуохтара дии? Ата бу биһиэхэ, биһиги бэйэбит оройуоннарга бу биһиэхэ, Үөһээ Бүлүү, биһиэхэ Кэбээйи оройуона, бу биһиэхэ даҕаны Эдьигээн оройуонуттан кытта кэлэннэ манна диэтэххэ наада. Бу биһиги манна бу биир киһиэхэ хаасаабаккабыт, бэлиэтэлээн манна биир оҥорон Сөп. Онтон бу дьэ саҥа комплекска урут холобура суох ханнык хайысхалар баар буолуохтарай, ханнык көмөлөр элбэхтэрэй? Ата саҥа комплекс биһиэхэ ылаан аһаан коппутен биһиэхэ реабилитация түгэр диагностика түрпүс не курдук ылааны биһиэхэ реабилитационнай межулусный отделениеларбытын биһиманнар яра дьабыт туһунан бэйэбит инсульттар инфаркттар кэнниттэн уонна травматологическай операциялар кэнниттэн Бу комплекстар биһи күүскэ үлэлэтиэхпит диэн былаанын сылдьабыт. Онон таһынан ылааны биһи реабилитация туоралата бу именно опорно-двигательнай системаҕа бу биһиэхэ субуоттан кэлбит уолаттарбытыгар эмиэ арахтарыгар туруга көмөлөһөргө күүстээх реабилитационнай отделение арыйаары сылдьабыт. Ону таһынан бу аны биһиэхэ буолуохха диагностика МРТ аппарат турар. Бу аппарат ыллаҕына кэккэтинэн биһиги онкология да буоллун атын даҕаны эккилээх Куһаҕан ыарыыларга бэйэтин ылааны күүстээх аппарат көмөлөһүө диэн Эндоскопическай операциялар элбэтээри турар. Биһиэхэ эндоскопическай ылаҕына күүсү оборудованиелары киллэртэтибит. Бронхоскопияттан аҕалаан ылаҕына бэйэтэ бронхоскопия кытта тиийэ ыллаҕына бэйэтигэр баар буолуохтаах итиннэ. Ол таһынан биһиги отделениеларбыт киирэн биэрдилэр. Практически ылаана Бүлүү оройуонун балыыһата барыта биир комплекс киирдэ диэн этиэххэ наада. Итиннэ курдук ылана бу биһигин 2025 сылга ноябрь ыйгантан биһиги отделениеларбыт барыта биир дьэ дьиҥнээх ылаана буманы миэстэнэ үтү биир сиэтигэр ылан үктэнээр олоробут Ол биллэн турартан олус элбэх эмиэ саҥа оборудование туруоҕа. Уонна то бу хампаҕа эһиги ахсынньыга бастакы сүһүөх первичное сосудистое отделение арыллыбыта дии? Ати биһиги бэлэмнээх дьыбыт реабилитацияҕа вообще бэлэмнэх уох хараас киирэн киирэ ыарахан оҕус буол диэн биһиги хампа бөһүөлэкпитигэр ылаана реабилитационное отделение филиала первичное сосудистое отделение филиала там реабилитационный потенциаллаах бэйэтин туһунан балыһаны арыйдыбыт диэтиэххэ наада ити 2 19 сылга биһиэхэ хомойуох иһин улахан оптимизация кэнниттэн кэбитин оптимизацияламмыта уонна үчүгэй улахан тыһыынча квадраттаах здание бүгүн хайаан итини чөлүгэр түһэрэн билигин атаҕар турдан билигин первичное сосудистое отделение реабилитационнай потенциаллаах итини туга буолла итини биһиэхэ билиҥҥи турукка тус бэйэтэ хасеттарбыт кэлэн реабилитациялан баран эрэллэр диэн диэххэ наада уонна биһиэхэ маны инсультаабыт инфарктаабыт дьоннорбут реабилитацияны уже бу кыһыҥҥаттан хаалааммыт дьэ күүскэ үлэлэтэн эрэбит. Олохтоохтор олус үөрдэхтэрэ. Уонна бу оннук буоллаа дии, оннук баа буоллаа дии. Илбэҥэҕэ уонна ти врачебнай амбулатория эмиэ арыллыбыта дии. Онтон бу биһиэхэ национальный проект быһыытынан ыллаҕына уопсайа бу улахан баараҕай тутуулары булбакка именно тыаларбытын мемнуоппут диэтиэххэ наада. Бу былырыын биһиэхэ Илбэҥэ курдук бу биһиэхэ биһи Бүлүү оройуон хаамай эпикэлиэри би бастакы бөһүөлэгэ диэн буолар. Дьокуускайтан кэлээһиҥ уонна итиннэ концентрация дорожно-транспортных происшествий итиннэ элбээбитинэн сибээстээн биһигитинэн национальный проекка биһи киллэрэммит министерство поддержкалаан бу мантыка Бу биһиги объекпыт тутуллан былырыын 101 квадраттаах объект ылааны киллэрдибит диэтиэххэ наада. Ол иннигэр биһи киллэриппит Дьөккөн бөһүөлэгэр итиннэ эмиэ ити биир эмиэ эпикэлиэр ыланы улахан баһылаана таххар бөһүөлэктэр диэн диэххэ наада итиннэ трасса олороллорун быһыытынан итиннэ ити өттүгэр ылааны биһиги биир современный уонна биир эпикэлиэр ылааны биһиги дьоннорбутугар түргэн суһал көмөҕө аналлаах ити объект киирдин технада элбэҥи бөһүөлэгэр. Он таһынан ылаана ол доруобуйа харыстабылын программатын быһыытынан биһиги былырыын быйыл точнее бу буквально февраль ыйга Айсен Сергеевич илииттэн ылаана биир автомашина категория А диэн ылбыт ылбыт ылаана эмиэ биһиэхэтинэ бөһүөлэкпитигэр ыллаҕына туһунан көмөлүгэр медицинскэй көмөҕө ылан тупсарга көмөлөһүө диэн. Егор Анатольевич, уна дьэ түмүккэ баһал сия улуус олохтоохторугар көрөөччүлэрбитигэр бэйэн баҕаһын аларгын тиэрдэрин буоллар. Онтон этиэм этэ, все-таки хас биирдии хаха киһитэ билигин. Боростуойдук толкуйдаатаххына ыллаҕына киһи хаха кыайбатаҕа диэн суох сиэтиэххэ наада, все-таки миссия түгэримэ онно дьобудутиэххэ наада. Тугу эппиккэ баҕарарбытын тугу бэйэбит биһи манна ыллаҕына оройуоҥҥа олорор олохтоохторо баҕарарбытын ылан биһиги правительствобыт ылан күүстээх өйөбүл көтөһөбүт киирэллэр оройун ылаҕына итиннэ просто бэйэбит фантазиябыт уонна бэйэбит ылаҕына баҕабыт наада диэн диэххэ наада. Уонна онтон бу кэлэн иһэр ылаҕына Улуу Кыайыы бырааһынньыгынан дэсибитэ Бүлүү оройуонун олохтоохторунан тиийистиҥэҕэ диэн диэххэ наада. Онтон бу биһиги икки сужараппыт ылаҕына киирэригэр онтон биһиги миссийин өттүн ыллаҕына күүскэ дэсибитэ улахан таһымҥа десятаарыахпыт диэн ылаҕына бикэрэллээхпин уонна бу сылбыт сылбытын сорукпутун ыллаҕына улахан хаҥа миэттэр киллэрэбитин ылана биһиги Егор Анатольевич махтанабыт. Биһини кытары быһа холбомуккар үлэҕитигэр ситиһиилэри оҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Биһини кытары Прокопий Андреевич Петров аатынан Бүлүүтээҕи киин балыыһа кылаабынай бырааһа быһа холбун аһарта. Халгыы барабыт. Берибит салҕанар. Анучалта бережливое производство в здравоохранении диэн сахалыта биллэн турар бу доруобуйа харыстабылыгар пациент медицина көмөтүнэн онно өҥөтүнэн толору хааччыллан онтон астынарын ситиһии диэн отон тылбаастыахха сөп. Бу соторутааҕыта Дьокуускайдааҕы Кистэмэрдээх балыыһа олус улахан региональнай таһымнаах партнерскай бэрэбиэркэни ааста ситиһиилээхтик. Онон биһиэхэ сэһэргии кэллэ. Анна Алексеевна Нигнюрова, Дьокуускайдааҕы Кистэмэрдээх балыыһа тэрийэр методическай отделын сэбиэдиссэйэ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Анна Алексеевна дьэ бэйэ кэпсээр бу ханнык хас хас түһүмэхтэрдээх ханнык дьэ туох бэрэбиэркэ буолбут? Оту кыратык сырдаттахха, Саха сирэ 2019 сылтан эффективный регион диэн бырайыакка киирбитэ. Ол иһигэр доруобуйа харыстабылын өттүнэн бережливое производство в поликлинике бережливая поликлиника диэн нууччалыы эттэххэ бырайыактар бааллар. Ол бырайыак отто хаамай сыала-соруга диэн нэһилиэнньэ, дьон доруобуйатын туругун тупсарар, медицинскэй өҥө хаачыстыбатын улахан таһымҥа таһаарар бырайыактар буолаллар. Ону биһи балыыһабыт 2019 сылтан үлэлиир. Уонна 2023 сыл бүтүүтүгэр биһиги нууччалыы эттэххэ образец местного уровня буолбуппут. Ол кэнниттэн үлэлиибит уонна бу муус устар түөрт күнүгэр биһи бу региональнай таһымҥа таҕыстыбыт. Аты түһүмэҕин ыйытар буоллаххытына икки түһүмэхтээх этэ. Бастакы түһүмэҕэ буоллаҕына Саха сирин экспертара биһи балыыһабытыгар кэлэннэр үлэлээбит, бырайыагы оҥорбут, үлэҕэ киллэрбит бөлөхтөрү кытта кэпсэппиттэрэ. Ол бөлөхтөрбүт экспердарга туох үлэ барбытын, туох тупсубутун, туох ыарыылары, ыараханнары көрсүбүттэрин кэпсээбиттэрэ. Ол кэнниттэн иккис түһүмэххэ дистанционно Тюменскай областан уонна Южно-Сахалинскай областан экспердэр холбоммуттара. Онно биһиги главный бырааспыт бу икки сылы быһа хүрбэ үс, хүрбэ түөрт сылга туох улахан үлэ барбытын кэпсээбитэ. Уонна ол түмүгүнэн биһиэхэ ити региональнай таһым биэрбиттэрэ. Бу видеолары көрөбүт. Олус даҕаны тупсубут. Уопсайынан бу пациент бу балыыһа киириэҕиттэн ыла олох букатын били барыта киниэхэ табыгас гына оҥоһуллубут дии. Олус киэҥ, сырдык. Баһыл аһылгы биһиэхэ кэпсэттэххэ бу чуолаан бу чопчу пациеҥҥа дьэ ханнык киириилэр хаҥардылар буоллар диэн кэпсиэххин сөбүй? Биһиэхэ уон бырайыак баар этэ. Барыта биһиги нэһилиэнньэбитигэр туһалаах. Ол курдук биһиэхэ хаан ылар кабинекка, процедурный кабинекка икки медицинскэй сестра үлэлиир. Пост медицинской сестры диэн баар аһаҕас. Онон холобур просто вопрос эрэ ыйыта кэлбит пациеннар киирэннэр ыйытан там вопростарын вопростарыгар эппиэт ыланнар бараллар. Уонна биһиэхэ 2022 сылтан патронажный участок диэн үлэлиир. Ол патронажный участогы кэпсээтэххэ, дьиэлэриттэн хатаан тахсыбат, ыадьа сытар, кыдьаҕас дьоннорго быраас бэйэтэ активно барар. Наада буоллаҕына эмтэрин уларытар, анализ аныыр, эбэтэр даже укол даныан сөп. Оччоҕуна медсестра баран кинилэргэ дьиэлэригэр укол эмтиир. Уонна суһал көмө отделение тарыллыбыта. Ол аата бэйэҥ суруттарбаккаҕын эрэ поликлиникаҕа тиийэҥҥин медицинскэй көмөнү ылыаххын сөп. Ол курдук дьиэҕитигэр да ыҥырыаххытын сөп. Онно быраастар эмиэ дьиэҕэ сылдьаллар. Чахчы барыта олохтобугас гына оҥоһуллар эбитчи. Онтон дьэ бу электроннай запись туһунан өссө этиэхпин баҕарабын. Электронный запись киирбитэ. Дьоннор үлэлии сылдьар дьоннор холобура бэйэлэрэ баҕарбыт күннэригэр, баҕарбыт бириэмэлэригэр суруттарыахтарын сөп. Сайт нөҥүө болар. Сайт нөҥүө, госуслуги нөҥүө уонна единый колл-центр 122 нөҥүө суруйаллар. Сөп. Онтон саҥа поликлиника тутуута буола турар дии. Ити төһө киһини көрөр буолуоҕай, онто үлэҕэ киирэр хаһан былааннарый? Сыаллар-соруктар? Саҥа поликлиникабыт тутулла турар. Сайын үлэҕэ киириэхтээх былаан быһыытынан. Биир сменаҕа 600 киһини көрөр буолар. Холобур, биһи билигин биэс зданиенан ыһыллан олорор буоллахпытына, саҥа здание, саҥа балыыһа киирдэҕинэ биһи бары биир сиргэ баар буолуохпут. Онно холобур женская консультация, улахан киһи, оҕо поликлиниката, диагностическай, реабилитационное отделение, күнүһүн эмтэнэр стационар барыта онно баар буолуохтаах. Ото сыалбыт-сорукпут диэн уларыйбат. Биһи дьоннору, дьон доруобуйатын, нэһилиэнньэ доруобуйатын тупсарыыга үлэлиибит. Медицинскэй өҥө хаачыстыбатын улаатыннарабыт. Оттон онно бары үлэһиттэр даҕаны, ыарыһахтар даҕаны, нэһилиэнньэбит бары долгуйа күүтэбит киирэрин. Оннук буоллаа дии. Сөп. Онто ити көрөөччүлэргэ онтон бу балыыһаҕыт пациеннарыгар бэйэн бу быраас киһи быһыытынан дьэ туох ханнык сүбэлэргин биэриэҥ этэй? Ой, сүбэм диэн оттон доруобуйаҕытын эрдэ көрүнүҥ. Сылга биирдэ бырааска бараҥҥыт бэйэҕит доруобуйаҕытын көрүөххүтүн сөп. Чол олох тутуһун, сөпкө аһаан, эт хаан өттүнэн хамсанын, уонна доруобай буолун диэхпин баҕарабын. Били маннык судургу курдук эрээри олус ити дьиҥинэн туһалаах сүбэлэр дии. Сөпкө аһаан, сөпкө утуйан, чаас аҥаара чаас аҥаарыттан ордуга суох хааман-сиимэн эбэтэр спордунан дьарыктанан ити барыта олус туһалаах. Онуттан Опсен бу маннык пациеҥҥа табыгас условиялары тэрийии эһиэхэ бу медицина үлэһиттэригэр эмиэ олус үөрүүлээх буолла диэбит да биллэн турар. Холобура эһи пациеннаргыт кыратыттан бу аҕам сааска тиийэ биллэн турар кэлэллэр буоллаа дии. Ону барыларын, барыларын баҕаларын учуоттаан, көрөн-истэн биллэн турар үлэни ыытар буоллахаччы. Онтон били холобура урут һуух этэ уонна билигин баар буолбут диэн холобура пациент холобуругар эн ханнык холобураҕалыаҥ этэй? Холобура диэн таһаамый үчүгэй буолбута диэн электроннай уочарат баар буолбута биһиэхэ. Холобур мин быраастыы сырыттахпына сарсыарда үлэлии кэллэхпинэ 10-15 киһи уочаратын кэтэһэн олорор буолар да. Билигин буоллаҕына баҕарбыт бириэмэҕэр суруттараҥҥын кэлэҕин. Кэтэһии бириэмэтэ кылгыыр. Уонна билигин биһи өссө официальнай ханаалларбытыгар расписаниебытын таһаарабыт. Элбэх туох диэххэ сөбүй? Информация угабыт. Хайдах киһи хамсаныахтааҕын, туох буолуохтааҕын, элбэх быраастар сэбиэттэрин биэрэбит. Уонна вопростарга эппиэттиибит дьоннорго. Инник ити уопсайынан цифровой платформаларга олус түргэнник эппиэт иин хоруй кэлэр буолбутун хааччай буолла. Сөп, Анна Алексеевна бүгүн кэлэн биһиэхэ сэһэргээбиккэр, ыйытыларбытыгар хоруйдаабыккар махтанабыт. Үлэҕитигэр өссө даҕаны үрдүктэн үрдүк ситиһиилэр кэлэ турдуннар. Көрсүөххэ диэри махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит эйгэ доруобуйа таһаарыта салҕанар. Киһи төрүөҕүттэн кини доруобуйатын харыстыыр уонна тупсарарга туһуланар программалар элбэхтэр. Биһиэхэ бүгүн сэһэргии кэллэ Виктор Петрович Ноговицын, Саха Республикатын физическэй культуратын уонна спордун үтүөлээх үлэһитэ, педагогика наукатын кандидата, Саха Республикатын маҥнайгы кылаастаах судаарыстыбаннай сүбэһитэ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Виктор Петрович, баһаалыста биһиэхэ сэһэргээр бу олус кэрэхсэнэр ити программа туһунан сэргээри кэллиҥ дии биһиэхэ. Туох программаны, дьэ ханнык чинчиилэргэ олоҕурарый, онуттан олоххо киириитэ хайдах баран иһэрий? Мин салайааччыларым спорт министрэ уонна управление тойоно Москваҕа ыыта сылдьыбыттара сэтинньи ыйга. Онно общественнай тэрилтэлэр мустаннар доруобуйа харыстабылын туһунан кэпсэтии буолбута. Тонно Дальнай Восток уонна Сибиир оччо кыттыбатахтара быһыылаах. Үксэ улаарҕаа дойдуларга кэпсэтии буолбута. Онно Үрдээх интэриэһинэй баҕайы биир эдэр соҕус киһи Базарнай диэн киһи туһунан кэпсээбитэ. Базарный диэн ол киһи буоллаҕына 70 сылтан ааспыт үйэ 70 сылыттан хаҕалаан баран омуктары кытта үлэлээн здоровье сберегающие технологии диэн үлэлээбит оскуола оҕолоругар. Ол ньыматын буоллаҕына билигин ылсаннар үчүгэй баатык үлэлии сылдьаллар эбит. Америка почти оскуолаларга барытыгар киллэрбит, Финляндия оскуолаларга эмиэ барытыгар киллэрбит. Билигин буоллаҕына Азербайджан киллэрэн эрэбит уонна Белоруссия киллэрэн эрэбит. Бу кини 11 сыллаахха медицина академиятын Россия киэнин бигэргэтиитин ылбыт уонна буоллаҕына Роспотребнадзортан көҥүл биэрбиттэр. Ол ньыманы буоллаҕына кимиэхэ Хакасияҕа Владимир Владимирович Путин тииһэйдибит уонна ыйаах таһаарбыт оҕолор доруобуйаларын ол базарнай үлэтин көрөн баран. Уонна улаханнык соһуйбут диye уруйаллар. Ол ньымата буола туох диэн. Оскуола оҕото холобур турар олорор балаһыанньатын оҥороллор эбит. Аттыгар олоппостоох уонна турар кафедра курдуктаах. Айдах Хаартыскалары көрөбүт, ровно көстө тураллар. Бу Бу буоллаана Сибиряков диэн ол ити үлэни хаҕалаабыт үлэлии сылдьар аҕыс сыл үлэлээбит киһи. Ол киһини кытта билистим түлүпүөнүнэн уонна электроннай почтанан. Туох да үчүгэй баа материаллары ыытта, интернеккэ эмиэ баар эбит, онон көрүөхтэрин сөп. Аны ол базарнай буолана кылаас кылаас өҥүн эмиэ көрөр эбит. Истиэнэтэ ойылга буулуохтаах Аны буолан оҕолор харахтарынан наһаа моһугураллар эбит. Үөрэнэр кэмнэригэр. Инньэ гынан буоллаҕына бэйэтэ офтальмолог эбит уонна доктор медицинских наук. Профессор. Профессор. Ол буоллаҕына туохтуур эбит. Ол оҕолор харахтарын харахтарыгар сөп түбэһэр уот тэрийэр эбит. Уонна көрөллөрүгэр, истэллэригэр кыра маннык лампалара компьютердарыгар иҥин барыта сөп түбэһиэхтээх эбит. Аны ол уруок кэмигэр хайаан да хамсаналлар эбит. оҕолор. Ону учуутал бэйэтэ хамсатар эбит. Араас упражнениелары оҥороллор. Уонна буола ол тураллар, олороллор, ким хайдах сөбүлүүрүнэн. Тоҕо диэтэххэ, буолан биһиэхэ быһаха эригэр ити кини хаҕалаабыт Красноярскайга хаҕалаабыт. Ол аата хоту дойду эҥэригэр буоллаҕа дии. Онтон Санкт-Петербурга тиийэн олорбут ол 11 сыллаахха били ньыматын олоххо киллэрэригэр. Ону биһиэхэ буоллаҕына биһиги эмиэ итини үөрэтэн көрбүппүт. Ол үөрэтэн көрөн бараммыт биһиги оҕолорбут биһиги ахсынньыга тохсунньуга оҕолору үөрэтэбит. Уонна туох да экзаменнар иҥиннэрэ барыта ахсынньыга тохсунньуга киирэр. Инньэ оҕо этэ киһи этэ ити тымныыга утуйа сылдьар эбит. Ону холобур холобур биһиги кыылларбыт сүөллэрбит эһэбит оннооҕор кыһын утуйар. Биһиги буолла оҕолору үөрэттии үөрэп буолабыт. Уонна буоллаҕына өссө экзаменниибит, туох баар билиитэ-көрүүтэ онно билэ сатыыбыт. Оннук. Ыккайабыт. Эрдэ-эрдэ буолабыт. Инньэ гынан оҕо сүрүн көтүтэн кэбиһэр эбиппит. Ол сүрэ тостубут оҕо инникитин даҕаны үлэтэ-хамнаһа үөрэҕэ да улаханнык тахсыбат эбит. Оны биһиги үс улууска үс оскуолаҕа эксперимент тэрийбиппит. Неустроев Николай Дмитриевич халайыытынан онно буоллаҕына биһиги ахсынньы атырдьах ыйыттан үөрэтэбит. Атырдьах ыйыттан үөрэтэн баран оҕолору Сухомлинскай ньыматынан айылҕаҕа үөрэтэбит. Били оҕолор бастакы кылаас оҕолоро маннык лиискэ черточка уруйдуу-уруйдуу ааҕа сатаабаттар. Биир тураах, икки тураах, үс чыычаах, бачча хатыҥ эҥин диэн ааҕаллар. Туох да үрдээҕин аһыллан хаалаллар эбит оҕолор. Ити ол Чахчы олус кэрэхсэнэр ньымалар. Аны буолана быыс кэмгэ алтынньыга. Ол быыс кэмгэ буоллаҕына оҕо арыллан хаалар. Мэнигэ элбиир уол оҕо особенно. Ол элбииригэр буоллаҕына контрольный уроктары уонна Дьэ экзаменнары онно биэрэбит. Оччоҕо били өрүкүйэ сылдьар оҕоҥ туох баар күүһүн, сэниэтин, өйүн, санаатын барытын онно уурар. Сааһыланар. Инньэ гынан тахсыылаах. Ахсынньы тохсунньуга уһун каникул биэрэбит. Оччоҕуна маннык диэххэ сөбөбүтчэ, били биологическай ритм тэтим бар дии, айылҕа тэтимэ. Аха, онно хөптүбэ. Онно хөптүбэйэхтэ. Ону буоллаҕына ол туохха оҕолорбут буоллаҕына ангина эҥин диэх уох буолан хаалла. экспериментальный группабытыгар. Ити барыта чинчийии түмүгүнэн. Аны буоллаҕына сотору-сотору тымныйар кыыс оҕо кэнники төрөөбөт буолар эбит. Ону академиктарыҥ быһааран тураллар, билим быһааран турар. Хаас буола биһи эмиэ таһырдьа таһаарабыт. Улус туохха тыаҕа таһаарабыт үрдээҕин көхтөрө эмиэ улаатан киирэн барар. Уонна бэс ыйыгар ыһыаҕынан түмүктүүбүт. Оҕолор национальнай таҥастарын кэтэннэр, хомуска оонньооннор, ыһыахта ыһыах оһуохайда буоланнар иҥин туох төһүрдэҕин национальный культура бэйэтэ киирэн хаалар. Онно кинилэри өссө туох эрэ диэн эбии үөрэтэр эҥин суолтата суох буолан хаалар. Наада суох буолан хаалар. Оны ити мин элбэх эри көрдүм. Японецтар холобур оҕолор бастакы класс, бастакы түөрт класска бас аамай бэйэ-бэйэлэригэр сыһыаннарын иитэллэр эбит. Сырдык ыраһанааннан. Ол иһин бары японецтар олох кырдьан кырдьахтарыгар дылы бары маннык кырдьаллар дьоҥҥо. Наһаа үчүгэй сыһыаннаахтар бэйэ-бэйэлэригэр. Ол иһин буолан сүүстэрин ааспыт дьонноро туох да мөлүйүөнтэн мөлүйүөҥҥэ чугаһаата быһыылаах таҕыста дуу. Элбэхтэр. Аны буоллаҕына Финляндия Михайлович таһаара сылдьыбыта биһигини уонча киһини. Ол эксперимент ыыппыт дьон биһигини. Онно тахсан буоллаҕына универсальная школа диэн баар эбит. Ол универсальная школаҕа буоллаҕына оҕолор хайдах баара олороллор, ыталлар, олороллор, бары наскынна сылдьаллар оскуолаҕа. Аны буолан универсальная кылааска туох ньымалара маннык эбит. Аҕыс сыллаахха ааспыт үйэ 10 сылыгар. То интернет киирдэҕэ дии. Интернет киирбиттэр оҕолор учуутал кэпсиирин, предметчиктэр кэпсииллэрин ылыммат буолбут, билиммэт. Конфликт үөскээбит. Вы не то говорите, в интернете совсем другое диэн. Инньэ гынан ол конфлигы хуоххунааралар ол министргэ сылдьаммыт иһиттэхпит оны кини кэпсиир. Оны этэр ол ону хуоххунаарыбы биһиги атын ньыманы оҥордубут. Педагогическай принциптэргэ олоҕурабыт. Уонна ол педагогическай принцип туохтараатын барытын туһана сатаабаппыт диэн. Учуутал задание биэрэр. Оҕо компьютерга олорон бэйэтэ булан, дакаастаан, өйдөөн, учууталга кэпсээн ыаналар. Биһи буолан учуутал кэпсиир атыыр, ону истэ сатыыбыт. Оччоҕуна маннык диэххэ сөбүччү, бу оҕо бэйэтэ айылҕа быһыытынан били хамсанарын, имсэнэрин, били этэ-хаана көрдүүр буоллаҕа дии. Ону били утарбаккабыт, бу биһиги үөрэх үөрэх систематыгар киллэрэн биэриммит, бу уопсай оҕо доруобуйатын бөҕөргөтүүгэ үлэлиэхтээх буоллахпытчы. Ити туох эбит уол оҕо хамсанара хайаан да хамсыахтаах. Кини тас күүстээх. Дьахтар киһи ис күүстээх. Оҕону үөскэтэн таҥан таһаарар кыахтаах буоллаҕа дии. Ол иһин буола эр киһи буолан булар, талар, тиэйэр, таһар тас күүстээх. Хамсатар күүс. Эҥин сэниэ баар буолуохтаах. Ол иһин буоллаҕына кини оҕо эрдэҕиттэн куруук хамсыы сылдьыахтаах, үлэ көтө сылдьыахтаах. Оттон кыыс оҕо, уол оҕо ол толоруохтаах 100 бырыһыанын толордоҕуна, толорор эбит буоллаҕына, кыыс оҕо баара оҕо сүүрбэрэ бырыһыан толорор хамсаныыны. Оччоҕуна биһиэхэ дьэ бу Саха Республикатын спордун министерствотын хайысхатынан дуу уопсайынан олоххо киирэр кыахтаах буоллаайы? Бу биһиги Леонид Николаевичтыын туохха киириэм кимиэхэ киирэр артыбыт. Ил Түмэн баһылыгар Алексей Ильичка киирэ сырыттыбыт уонна ону кэпсээтибит базарнай ньыматын уонна биһиэхэ туһаныахха тыһыынча оскуола дьарыктаммыт эбит. Манна бу Россияҕа сүүрбэ региоҥҥа. Биһи буолан ону дьарыктана иликпит. Ону кэпсээппитэ сүрдээҕин сэҥээрдэ уонна буоллаана оло өйүөҕүм диэн эппитэ. Инньэ гынан мин санаабар биһиги программа оҥорорго ол иннэ буолана халайааччыларбыт 15 араас идэлээх дьону психологтары, медиктэри, тренердэри, маннык физкультура уруогун ыытар дьоннору хомуйаннар туох мунньах тэрийбиттэрэ 15 киһини испиэһэктээннэр уонна буоллаҕына бу здоровье сберегающие технологии диэҥҥэ биһиги программа оҥоруохтаахпыт диэн. Тоҕо диэтэххэ бу программалар ылыллар бу отучча сыл буолла мин ити хайдары итини өйдүү сатаабытым. Отучча сыл буолла араас программа барыта үлэлиир. Элбэх. Ылыллар, ол кэмон үлэтэ олох уоҕа эбит. Бу 23 сыллаахха ити стат управление киһитэ статья таһаарбыта. Онно буоллаҕына чөл олоҕунан дьарыктанар, бэйэтин көрүнэр тыа дьонугар баар ой иккere бырыган. 98 бырыган чөл олоҕу тутуспат. Аны куораттарга түөрт уонна хэттере бырыган. Түөрт бырыган эр дьоннор, дьахталлар хэтте бырыганнар. Инньэ гынан улаата тоҕуонтан тахса бырыһыммыт чөл олоҕу тутуспаппыт. Чөл олоҕу тутуспат киһи үлэтэ тахсыыта суох. Ол эрэр мин инньэ сөбүлэһимиэхпин сөп. Тоҕо этэр кэлиҥҥи сылларга мэйдээн көрдөхпүнэ бу опсанан доруобуйа чөл олох суолтатын өйдөөбүт уонна бу спордунан дьарыктанар, массовай да спортка тиийэр дьон ахсаана элбиир диэн көрөбүт. Бу элбээбэт. Тоҕо диэтэххэ спордунан дьарыктанар оҕо аҕыйах. Спорт школаларбыт аҕыйахтар. Аны онно тренердэрбит аҕыйахтар, хамнастара да кыра. Инньэ гынан оло аҕыйах оҕо дьарыктанар. Аны спордан күүскэ дьарыктанар оҕолору билигин төрөппүттэр онно-манна ыыппаттар. Тоҕо диэтэххэ эгиэ мэһэйдиир. Учуутал этэр, эн оҕоҕун сборга ыытар буоллаххына, ыйдаах сборга. 21 хонуктаах ханныгар сборга ыытар буоллаххына, эгиэни токкуйда диир. Уолуҥ туттарбатаҕына ханна да барбат. Төрөппүт ыыппат. Инньэ гынан билигин улуустар хамаанданы да кыайан хомуйбаттар. Отолор эрэ билигин Арассыыйа таһымнаах инди чемпионаттарга миэстэлэспит оҕолор холобура үөрэххэ киирилэрэ босхо этон киирэллэр дии үөрэххэ. Ото киириити киирэллэр, үксэ кыргыттар. Аны буолана биһиэхэ тоҕуһан бырыан учууталларбыт дьахталлар. Уол оҕо буоллаҕына борбуй сааһыгар борбуй сааһыгар ол аата буола кини айылҕа сокуона буоллаҕа дии. Кини кыыс кыыһы кыайан ыал буолан оҕо оҥорон оҕолору иитэн үлэлээн-хамнаан дьиэтин хааччыйыахтаах. Онтуката киирэн буолан дьахтар учууталы билиммэт буолар. Дьахтар учуутал өһүргэнэр, өһүргэнэн баран дьэ кинини кынчарыйар, буруйдуур, педсовекка көрөр, төрөппүттэри өрүҥсэр. Уол оҕо сүрүн тоһутан кэбиһэр. Биһи кут-сүр диэн өйдөбүлүм хайаан даҕаны бу телевизорынан, радионан, хаһыатынан үчүгэйдик биллэриэ этибит. Ол иһин иитии итэҕэлгэ эрэ олоҕурар. Атыҥҥа туохха да олоҕурбат. Кэпсэтии элбэхтик уонна оттон тиһиктээхтик барыан наада дии. Онон оччоҕуна түмүккэ Виктор Петрович бу хас биирдии холобура тэрилтэ салайааччыта дуу, педагог дуу, уопсайын төрөппүттэр туох диэн сүбэҕэ, санааҕа кэлиэхтэрин баҕараҕыный? Оҕо уопсайынан биһиги оҕо туох эбит? Подсознание диэн бар. Ол буоллаҕына өбүгэлэриҥ билиилэрэ. Ол 95 бырыһыаны билэр хааҥҥар. Оттон киһи төрөөн, үлэлээн, үөрэнэн, үлэлээн, хамнаан атын дойдуга барарыгар барыар диэри баара оҕо биэс эрэ бырыһыан. Аны оҕо ийэтин иһигэр сырыттаҕына ийэ хахылыы кэпсэтэн эрэ ону уһугуннарар кыахтаах эбит. Төрүт төрөөбүт тыл. Төрөөбүт тылынан. Оччоҕо буолана бу хэттэ ыйыгар оҕо 60 бырыһыан мэйиитэ хайдар. Онтон 9 ыйыгар 60 бырыһыан, онтон 9 ыйыгар 70 бырыһыан тайдар. Инньэ гынан кини буоллаҕына үс сааһыгар мэйиитэ 80 бырыһыан иитэр. Ол аата учууталга, эбэтэр төрөппүттэргэ, аймахтарга баара сүүрбэ эрэ бырыһыан хаалар. Онон иитии улахан тутулуга сахатын тылыттан уонна ийэтин ийэтэ киниэхэ сыһыаныттан тутулуктаах. Уопсайынан биһиги сыһыаммыт оҕолорго сүрдээх мөлтөх. Арахсыы элбэх, айдаарсыы элбэх, бэйэ-бэйэни кытта киирсии элбэх. Ол барытын оҕо истэ сылдьан кута алдьанар, сүтэ алдьанар. Уопсайынан иллээх-эйэлээх буолуоххайыҥ, онто биллэн турар маннык араас доруобуйаҕа туһалаах программалар бу биллэн турар оҕолорбут доруобуйалара бу биһиги сарсыҥҥыбыт, кэскилбит, норуот инникитэ буолар. Онон маннык программалар өссө даҕаны олоххо киирэ турдуннар, элбии турдуннар. Виктор Петрович бүгүн кэлэн биһиэхэ дьэ сэһэргээбиккэр, сырдаппыккар махтанабыт. Онто биллэн турар бу ньымалар олоххо киирэн иһэллэрэ буолар диэн баҕанаабытын тиэрдэбит. Көрсөххө диэри. Рак не случается вдруг. Раз в месяц обследуйте молочные железы самостоятельно. Если обнаружены эти изменения, срочно обратитесь к онкологу, маммологу или гинекологу. Если вы старше 40 лет, делайте маммографию раз в два года. Лечение рака молочной железы на ранней стадии повышает шансы на долгую жизнь. Выбери жизнь. Исключи рак. Согласно прогнозу, к 2025 году число пациентов с артериальной гипертонией увеличится на 15-20%. 45% населения имеют повышенное артериальное давление. 70% знают о своем недуге и половина из них принимает надлежащие лекарства. При этом эффективно лечатся 45%, а контролируют свое артериальное давление только 15% мужчин и 30% женщин. Помни, лечение артериальной гипертензии постоянное и регулярное. Прекращение приема лекарственных препаратов может стать причиной инфаркта, инсульта. Держи давление под контролем. Биэрибит салҕанар. Дьэ, сааскы кэмҥэ эти-хааны көрүнүү эмиэ уратылардаах буолар эбит. Биһиэхэ биһи биэрибит үтүө сүбэһитэ Мария Николаевна Антонова ыалдьытты кэллэ. Күндү көрөөччүлэр бүтэһиги эмиэ кэтэспиккит буолу Мария Николаевнаны. Мария Николаевна үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Баһа сыдьы биһиэхэ сэһэргэ эрэ бу дьыл кэмигэр эн өрүү итэҕэн диэти дьүөрэлии аһаан, туттан-хаптан, таҥнан-симинэн сылдьар ордук диэн. Бу саас дьэ ордук эт-сиин, эт-хаан тугу көрсөрүй, ханнык кыһалҕалары? Оттон ити сааскы өттүгэр сааскы уопсайынан дьыл кэмиттэн тутулуктаах аһылыгы да көрүнээһин, дьарык да буоллун, таҥна хаптаһы дьааһын даҕаны буоллун, ити туохха илиҥҥи норуоттар культураларыгар наһаа баар доруобуйа көрүнээһиҥҥэ. Онно ити холобур Кытай медицинатын да ылан көрдөххө, уонна биһиги өбүгэлэрбит олохторун сыымайдаан ырытан ити литератураттан даҕаны уонна элбэх били научнай үлэлэртэн даҕаны эмиэ хасыһан көрдөххө эмиэ отой хөпкө дьаһанан олорбуттар эбит. Айылҕаны кытта алтыһан, айылҕа тэтимин тутуһан. Ол холобур билигин хааскы кэмҥэ онно тоһоҕолоон эттэххэ хаас күһүн, сайын, кыһын барыта биир аһы даҕаны, эми даҕаны, хамнаныыны даҕаны барытын биири туттуллуо суохтаах дьиҥинэн. Ол диэтэх, тоҕо диэтэххэ, биһиги айылҕа уларыйыытын быһыытынан биһиги ис органнарбытыгар эмиэ оннук же уларыйыылар бара тураллар. Ол аата айылҕа хайдах уларыйар даҕаны, оччоннон биһиги ис органмыт эмиэ үлэтэ уларыйар. Онно сөп түбэһэ түбэһиэхтээх. Мин санаабар маннык хадыр били кыһын кэнниттэн, уһун кыһын кэнниттэн били тымырдар, иэн маннык киттиэллэр буолуо диэххэ, иҥиир били силии арыйы били хайдара маннык утуйа сылдьыбыта уунуон наада курдук. Ото оннук оннук ол ити наука да этэринэн уонна ити холобур илиҥҥи норуоттар медициналарын этэринэн Мин отоол илиҥҥи норуоттар медициналарын үөрэппитим даҕаны, туттубутум даҕаны быданнаата. Онон буоллаҕына, онно сигэнэн биһиэнэ холобур ити урукку эмчиттэрбит эмиэ наһаа тутуһаллар эбитэ. Холобур киһи эмтэнэ кэллэҕинэ ойуттар да буоллун, эмчит, улуу эмчиттэр да буоллун сразу эмтээн киирбэттэр. Кэлэн бу дьиэҕэ кэлэн хаһаайыттар дьиэлэригэр кэлэн хонон сытан икки-үс хонон баран биирдэ дьэ хаҕалаан эмтээн киирэн бараллар эбит уонна холобур эмтээх отторунан били эмтээх от сүмэһининэн эм оҥорон биэрэн баран эн дьэ хаһан эрэ бу хатыҥ хэбирдэҕэ хобо тылын хаҕа буолуута кэлээр эбэтэр күһүн хэбирдэх хагдарыйыыта кэлээр эҥин диэн бары оннук этэллэр эбит. Эмиэ били дьыл кэмигэр хөп түбэһиннэрэ. сылдьаллар. Холобур ити отунан эмтээһиҥҥэ эмиэ кыһыннары-сайыннары биир, биир, биир састааптаах эми оҥостон иһиллиэ суохтаах дьиҥинэн. Ити туохха Кытай медицинатыгар эмиэ туох диэн фармакологические свойства лекарственных растений диэн улаата били хас биирдии эмтээх от кини химическэй составын үөрэтэн туох ыарыыга хайдах дьайалларын үөрэтэллэр, отой дириҥник киирэллэр кинилэр. Онно ол онно сөп түбэһиннэрэн ити айылҕа тэтимигэр. Холобур бу һааскы кэмҥэ ордук туох быар уонна үөс ыарыытын үөс ыарыыта уонна онно ол үлэтигэр кэһиллиилээх киһи ону көрүнүөхтээх. Ол ол быыһыгар ити холобур айылҕа уларыйар дии. Кыһын кэнниттэн хаас кэлэр. Бу кэмнэргэ буола быыһык кэмнэр диэн ньуучалыыта межсезонье диэн. Ол икки нэдиэлэгин курдук буолар. Ол кэмнэр хаамай кутталлаахтар диэн ити чинчийэр дьоннор этэллэринэн оннук курдук уонна олоххо да көрдөххө оннук курдук. Холобур бу хааска өттүгэр наһаа элбэх тыал буолар уонна ичигэс буолла диэн дьэ биһиги байылаах хараҥа тымныы уһун кыһыммыт кэнниттэн күн көрбүтүгэр халлааммыт сылыйбытыгар үөрэн-көтөн таҥаспытын эрдэ устан кээстэхпитинэ эмиэ ол тыал киирэн били организмҥар организмыҥ энергиятын ыһан кээһэр. Ол ыстаҕына буолла били хроническай ыарыылаах дьоннор эҥин ыарыылар ордук Көбөн кэлиэн сөп. Хааска өттүгэр отто ити быары уонна үөһү көрүнүөххэ диэн Мария Николаевна баһаалыста көрдөрүөххэ эрэ, ол быарга ону үөскэ туһалаах, эрчиллии туһалаах дии. Онно буоллаҕына ол хаас ити эмтээх хамнаныылара эмиэ дьылтан көрөн тус-туспалара дьиҥинэн. Ону уонна киһиэхэ эмиэ били туохха иһиллиилээҕиттэн көрөн. туттул туһаныахтаах. Онно холобур ордук сааскы өттүгэр ити сүһүөх ыарыыта, силгэ, били иҥиир, бу маннык били сүһүөхтэргин холбуур силгэ иҥиирэҥин ыарыыта бэргиир. Сүһүөх ыарыыта ордук бэргиир. Илиэ тахта киэнэ буолар. Нуччалыы тэхэ застой буолар булу. Онно ордук буоллаҕына атын упражнениялары дьоннор хин бил илиилэригэр тахтарыгар эҥин оҥороллор. Систэригэр окунан баран тазоведернай суставка үчүгэйдик оҥорботтор. Онно, онно аҕыйах упражнениены, простой упражнениелары көрдөрүм. Ону маннык сытабыт. Бу атахпытын маннык көнөтүк ууран уонна бу үстүүтэ көрдөрүөм. Раз, два, три. Онтон О букваны суруйабыт. Раз, два, три. Онтон төттөрү өттүгэр эмиэ О букваны суруйабыт. Раз, два, три. Онтон маннык гынабыт. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Уонна биир өттүгэр эмиэ итинник оҥоробут. Онтон раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Итинник же били ахсаанынан төһө туохтыырынан оҥоруохха наада. Онно били туран эрэн оҥорор буоллахха тазобедренный суставка туоҕа үчүгэйдик хорохторго хаҥаҕалыыр дьоннорго уонна дьарыктамматах дьоннорго табыллыбат. Ото основ ордук бу биһиэхэ дьиби хаас буолан оҕуруоппутугар эҥин сосуһар, сысыһар, хаһар кэммит кэллэ. Онно ордук били дьиэ ыал ийэлэрэ ордук түбүгүрэбит бу биһиги. Онно эбэлэрэ, онно били бу бантыбытын эмиэ эрчийиэхтээхпит. Простой упражнениелары таһынан бу маннык арыйыы устук буолан баран наһаа туһалаах упражнение бар. Бу маннык холобур аа-дьуо Мин көрдөхпүнэ уустук буолуох курдук. Бэлибэ хоох киһи тутаһатаабата буолуо. Аты билэн турар дьарыктаннаххына табыллар баабыллаа дии. Табыллар уонна оттон ханнык баҕарар били эрчиллиини оҥоруоҥ иннигэр туох диэн баар Сылыйаҕын. Сылытан онно сүһүөххүн хааныҥ эргириҥин боростой бу манныктар бааллар холобур бу вибрация маннык гыннаххына били хааныҥ хамныыр ону хааныҥ били кыайан хамнаабат хаан кыайан эргийбэт буола араас ыарыы барыта туохтуур билигин хааска өттүгэр холобур доруобуйаҕын үчүгэйдик көрүммэтэххинэ ордук ити инфаркт инсульт ордук били үрэх тымыр ыарыылаах дьоннорго ордук кутталлаах бириэмэ хааска өттүгэр урут хахалар биһи кырайдахпытына дэриэбинэҕэ туох диэччилэр диэн наһаа элбэх буолааччыта хоокунан баран халгын охсубут диэн ааттааччылар били охтубут диэн онтуҥ били мир били айылҕа тугунан туохтурба тэтиминэн Оны билэн турар тобо аҕам саастаахтар маннык бу халтараан таһырдьа дьи оннотон эчиилэртэн хэрэхтээх булуктарын наада буолуо. Утаҕам хаастаах дьоннор химмир туох киһи сааһыран истэҕин аайы ис органнарын химмир үлэлэри мөлтөөн иһэллэр. Ону били бириэмэтигэр көрүнэн бэйэҕин кэтээн көрүнэҥҥин отой көрүнэ сылдьыахтааххын. Наһаа дириҥэппэккэ эрэн. Онно холобур хылаайы диспансеризация барааһын эбэһээт барыахха наада. Онтон хаан баттааһына үрдүк дьоннор, ити артериальная гипертония диэбит ньуучалы. Олор буоллаҕына дневник наблюдение диэн оҥостуохтаахтар. Урут эмиэ кэпсээччибин. Холобур, бу сарсыарда мин тугу давлением хаһый, туох эми хас дозанан истим диэн. Уонна киэһэ эмиэ кэмнээн онно хоруйан иһэллэр. Кэтэнэ сылдьахха наада дии. Ол буоллаҕына кинилэр быраастары диэн көрдөрдөхтөрүнэ били эмтэрин талалларыгар эмиэ туһалыыр. Эбэтэр дозатын эбэн биэриэн сөп врач, эбэтэр буоллаҕына били эмин улартан биэриэн сөп туһалаабат дии санаатаҕына. Ити боростой буолан баран наһаа туһалаах туох. Оннуттан саастаах дьоннор били эрдэ утуйуохтаахтар. Халлаан хараҥаран хараҥарарын кытта утуйуохтааххын. Ол оннугар били химмир хасыар дерде тураҕын бу 5-6 уже тураҕын. Онно билигин бу ыам ыйыттан били таһырдьааҥҥы хэрээккэлэр ин хаалыныахтара дии. Онно ин хыджаан көхтөөх байтык акамсанан харыттаха биллэн турартан доруобуйа туруга тубустар тупсан иһиэхтээх буоллаа дии. Оттоннуга эмиэ үчүгэй уонна киһи хас биирдии киһи били организмын бэйэтэ иһиллэнэн көрөн миэхэ ханнык хамнаныы хөп буоларый, туох аһылык хөп буоларый, төһөнө аһыыбыный, хаһан аһаатахпына үчүгэйий диэн химмир оннук токкуйдана сылдьыахтаах ордук хаастаах дьоннор. Холобур, дьиэ кэргэн ордук билигин сэһэттэ чаас эҥэһаҕына киэһэ били киэһээҥҥи аһылыгын аһыыр дии. Киэһээҥҥи өлүү аһылыгын. Ол ону хаастаах киһи холобур биэстэн алтаҕа дылы аһыан сөп. Эрдэ аһыыр, тоҕо диэтэххинэ били ордук били Эт аһылыктар эҥин холобур түөттэн аҕыс чааска дылы биирдэ буһаллар киһи ас буһарар органынан. Ол буһан бараннар кинилэр били туохха ас буһарар органнарга очоҕоскор эҥин түһэннэр хасыарда уже таккыахтаахтар организмҥыттан. Ону ол хойуттуохтаатаххына били ас буһарар органнар үлэлэрэ мөлтөөбүт буолан кинилэр дьэ били хойуулара хааттарар буолар, аанньа утуйбат буолаллар эҥин оннук элбэх. Мария Николаевна бүгүн кэлэн биһиэхэ сэһэргээбиккэр махтанабыт, көрөөччүлэрбитигэр этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри, манан биһи биэрбит түмүктэнэр.